Y continuando cu mas informe, Wiki Loves Monument ta un contest di fotografia organisa pa Wikimedia. E prome a tuma lugar na 2010 na Hulanda y a sigui pa e resto di Europa despues. El a bira un di e competencianan di fotografia mas grandi na mundo y ganando e premio di Guinness World Record. Aruba tambe forma parti di esaki pa por forma parti. Recientemente nos colega Yenta Liu a sinta combersa cu hoben Ayrton Tromp cu a resulta e ganador absoluto den competencia aki. Wel, e potret cu mi a saca ta un un cas, un cas hopi bieu. Wel, mi ta, tur tur ora mi ta pasa cu mi mama banda di caminda mi ta topa un, mi ta topa un hol den, mi ta topa un buraco asina meimei di e mondi y mi, un dia mi a djis dicidi di gewoon drenta den. Y, wel, ora mi a drenta den mi ta wak un cas, man. E tin tanto coló, e tin hopi coló, e tin hopi coló straño. Despues mi ta kere despues di tanto awacero, mal tempo y e cas tempo na e ta worde traha di un material hopi duro cu nada no ta kibra nan. Dus ora ora mi wak e cas mi djis kende mani wow. Gewoon echt increibel pasobra ora mi a saca e potret mi a purba di saca potretnan di tur diferente angulo cu mi por a haya y Y gewoon, ora mi ora mi haya mi mi resultado final mi ta ta full contento y ya mi ta echt hopi contento cu e resultado y ora mi mi a join e competencia tambe como como description di e potret mi a skibi cu mesun storia cu mi a cabi conta cu cu ya mi a purba di haci e description mas largo ta posibel pero pa mi e ta e ta echt un great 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 Hopi great mes pa saca un potret asina full diferente cu tur otro hende y ami mes no ta sa di dje y un hende no sa na unda e ta keda y ora mi ta splica nan nan ta manda pero nan nunca igual ke anto pero tog pa mi ta hopi hopi great. Ayrton ta un hoben di apenas dieseis aña, e ta splica dicon el a scoge pa tal angulo pa e por saca e potret ganador. Mi kier a gara un, mi kier a saca un angulo hopi hancho, dus hopi wide, pa pa e por mustra mane un 3D. Dus mane mane bo ta bo ta lèlde wak e 3D mane e ta bo dilanti. Anto pues p'esei mi a mi a gara un angulo diferente durante golden hour, durante e sunset, e bahada di solo. Cual cual ta haci e colornan mas warm, mas gel, e colornan ta pop up hopi mas y pa mi e ta saca tur e detayesnan bunita di e cas tin y bo ta wak diferente tur e layernan di e colornan cu nan yegi verf e cas, dus pa mi esai ta ta un toke perfecto pa e botella. Mi nunca a expect cu mi ta bay gana pasobra mi no mi no ora mi a join e competencia mi no sa mi no sa ken of si un otro photographer lo join of por ta un professional photographer lo join. Nan tambe lo tin potretnan super bon. Dus mane e parti ey cu e pensamento y nan mi ta ta pensa no mi no mi no ta mi no ta kere. Mi sa cu mi potret ta un potret hopi hopi great pasobra tur hende ta ta gusta potret y mi ta ta sinti mi hopi great about it. Wel sigur esaki ta algo hopi great como e tin apenas dieseis aña di edad pues. Hopi bon mes. Un artista in the making. Sigur cu si y manera bo ta bisa un ta tur ora bo mester saca algo perfecto e cas mas nobo mas bunita miho e verf no bo tin saca algo Algo diferente. E ta full apart y e potret ta conta storia. Correcto. Ora bo saca un potret asina brother bo tin algo cu ta gana. Asina mes y esey a pasa. Wel y tambe.